Selamat datang di channel ini teman-teman. Di sini kita akan mengasih tahu cara menyembuhkan ayam yang ngorok atau pilek dengan obat alami. Yang baru bergabung jangan lupa di subscribe biar aku tambah semangat bikin kontennya. Langsung ke intinya aja. Yang perlu dilakukan teman-teman adalah sebelum kita berikan obat, kita korok dulu biar lendirnya keluar ya. Kita korok supaya bersih tenggorokannya. Oke, kita bersihkan lagi sampai lendirnya habis. Caranya cukup sederhana teman-teman. Cara mengobati ayam ngorok atau pilek yang pertama adalah dengan bawang putih. Bawang putih juga termasuk obat tradisional yang memiliki banyak manfaat untuk kesehatan ayam. Kandungan antibakteri dan anti radang pada bawang putih dapat meringankan masalah pernapasan yang dialami oleh ayam. Cara menggunakan bawang putih adalah 1. Siapkan bawang putih. 2. Parut bawang putih hingga halus. 3. Campur hasil parutan bawang putih dengan air hangat. 4. Berikan kepada ayam yang sedang sakit. Pemberian bawang putih bisa dilakukan 2 kali sehari, saat pagi dan sore hari, hingga ayam sembuh. Yang kedua, cara mengobati ayam yang ngorok dengan belimbing ulu. Dengan menggunakan belimbing ulu, belimbing yang biasanya digunakan sebagai sayuran ini bisa dijadikan alternatif untuk mengobati ayam yang sedang sakit. Cara pemberian belimbing ulu adalah sebagai berikut. 1. Siapkan 1 buah belimbing ulu. 2. Haluskan belimbing ulu terlebih dahulu dan ambil sarinya. 3. Bersihkan kerongkongan ayam menggunakan air hangat. 4. Masukkan sari belimbing ulu ke dalam mulut ayam. Cara ini bisa dilakukan sehari sekali saja, baik di pagi atau sore hari. Lakukan cara ini 2-5 hari sampai ayam benar-benar sembuh. Yang ketiga, cara mengobati ayam yang ngorok dengan jeruk nipis. Jeruk nipis ternyata sangat bermanfaat bagi kesehatan ayam karena mengandung protein neuroifolin. Cara mengobati ayam ngorok dengan jeruk nipis adalah 1. Siapkan jeruk nipis. 2. Peras jeruk nipis. 3. Campur air jeruk nipis dengan kecap manis. 4. Berikan kepada ayam yang sakit. Jeruk nipis bisa diberikan sehari sekali saja, namun bisa diulang-ulang hingga ayam benar-benar sembuh. Yang keempat, cara menyembuhkan ayam yang ngorok dengan daun sirih. Daun sirih juga bermanfaat bagi penyakit ngorok pada ayam. Hal ini dikarenakan daun sirih mengandung iodin, sodium, dan masih banyak lagi. Cara menggunakan daun sirih yaitu siapkan 3 atau 5 helai daun sirih, lalu rebus daun dalam air mendidih dan tambahkan perasan jeruk nipis, lalu tunggu hingga dingin. Berikan air campuran daun sirih dan jeruk nipis pada ayam yang sakit. 5. Cara menyembuhkan ayam yang ngorok adalah dengan buah mengkudu. Buah mengkudu ini memiliki khasiat untuk membunuh bakteri, jamur, dan parasit, sehingga bisa digunakan untuk mengatasi ayam ngorok yang disebabkan oleh bakteri. Cara menggunakan buah mengkudu adalah memilih buah mengkudu yang matang, lalu cuci buahnya supaya bersih dan iris-iris tipis mengkudu, lalu merebusnya sampai mendidih, kemudian dinginkan. Setelah jadi, kamu bisa memberikan rebusan ini pada ayam yang sakit sebanyak 1 kali dalam sehari. Namun sebaiknya Anda memastikan ayam sudah makan sebelum diberi obat herbal ini. Terima kasih sudah menonton video ini, semoga bermanfaat dan jangan lupa like, comment, and subscribe.